Anhte WCC Daku Hpung na shaman shaga galaw nga ai, Yinsum Lamang, WCC Fellowship Cup 2015 ni hpe anhte lai wa sai July shata kaw nna ndai August shata hka lam du hkra shata mi jan lawan hta, kabu gara galaw hpe lam lu sai majaw, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Ngut nna shang lawm mat wa ai, shang lawm shingjawng sut ai, n-gun jaw ai, lam amyu hkum hku na shang lawm mat wa ai, anhte a hpung sha, Jinban yawng hpe mung, chyeju dum ai lam tsun mayu ai. Bai nna, ngai gaw, sut dik hkam hku na lit la la tim, dingtau rai nga ai Garai Hka Seng yawng ngu na ram hpe shi grai woi awn hpang wa ai galaw ngut hkra shakut wa majaw shi hpe mung, chyeju dum ai lam tsun mayu ai. Ya ndai ten hta, anhte WC Fellowship Cup 2015 ni a ningtau kumhpa ni hpe shakawn mat wa na re. Shawng nnan Gordon, Yinsum ai kaw ningtau kumhpa ni hpe shakawn mat wa na re. Ndai ningtau kumhpa ni hpe shaga ya na matu, tsawra hkungga ai hpungtau Hpau Shu Hkawk hpe kumhpa shaga ya na matu sa shaga ai re. 2015 ning Gordon Shingjawng poi hta nambat masum ring mat ai, Chyim Bing le, Gordon nambat lahkawng lu mat ai, Chyim Si ni hpe kumhpa hkap la na matu shawng de sa shaga ai. Matut nna, Gordon Shingjawng ai kaw, anhte ndai ning na, ningtau nambat langai, champion lu ai, Chyim Di ni hpe kumhpa hkap la na matu shawng de sa shaga ai re. Ndai gaw anhte WCC Fellowship Cup 2015 ning na, nambat langai ningtau kumhpa lu ai rai ma ai, anhte tahpawk ja ja ai ndai. Kumhpa ni hpe shagrau ya ai, anhte a hpungtau Hpau Shu Hkawk hpe chyeju dum sai re. Matut nna, nu num ni Tat Jin Shingjawng ai kaw, ningtau kumhpa lu ai ni hpe kumhpa shaga ya na matu, anhte Daku Hpung a kanu kana jan Shang Sing Hkawng hpe kumhpa shaga ya na matu shawng de sa shaga ai. Tadin Shanglawm Singjawng ni gaw nambat masum ningdawn kumhpa lu ai, Chief D hpe kumhpa hkam la na matu shawng de saw shaga hku. Nambat masum ningdawn kumhpa lu ai, Chief D hpe kumhpa hkam la na matu shawng de saw shaga ai. Lam amyu myu a majaw, Wu Sup Bawng Tim, ning jahpan lawm yang, kumhpa sa la ai. Matut nna, nambat lahkawng ningdawn kumhpa lu ai, Tadin hta nambat lahkawng kumhpa lu ai, Chief A hpe kumhpa hkam la na matu, shawng de saw shaga ai. Matut nna, WCC Fellowship Cup 2025 ning a Tadin Singjawng lamang hta nambat langai ningdawn kumhpa lu mat ai, Chief C hpe kumhpa hkam la na matu, shawng de saw shaga ai law. Nambat langai ningdawn kumhpa lu ai, Tadin Chief C hpe shawng de kumhpa hkam la na matu saw shaga ai law. Kumhpa ni hpe shagrau ya ai, anhte a kaning na hpe chyeju dum sai lu ai. Matut nna, Kwa La Mi Tadin Singjawng ni gaw, nambat langai kumhpa lu ai, ningdawn kumhpa lu ai, kumhpa shagrau ya na matu, kaning na lam, hkungdam na hkam hpe kumhpa shagrau ya na matu, hkungga lai saw shaga ai law. Lasha ni, Tadin Sumsup Singjawng ni gaw, nambat langai lu mat ai, Chief C hpe kumhpa hkam la ya na matu, shawng de saw shaga ai law. Kumhpa shagrau ya ai, hkungdam na hkam hpe chyeju dum sai lu ai. Anhte dai ning na, WCC Fellowship Cup 2025 ning hpe, gara, gadau hpe la lu sai, kumhpa shagrau na hkam hpe, Action hkai nawku hpung ni mung dai ning shang lawm ai majaw anhte grai kabu ai. Matut na du na ra shaning hta mung, hkai section ni hpe, anhte hkai nawku kamang na ni hpe mung, anhte gaw kabu gara bai shang lawm na hpe saw shada ai. Chyeju kaba sai.